Bonjour à tous. Aujourd'hui, review du silencieux traceur Big Dragon avec notre partenaire Airsoft Peak. Ce silencieux existe en diverses couleurs, celui-ci est en camouflage désert digital. Le silencieux est livré avec un échantillon de billes phosphorescentes et 4 piles AAA. Il mesure 14,5 cm de long et 3,8 cm de diamètre. Pour l'utiliser, c'est très simple. Il suffit de dévisser la base, introduire les 4 piles et revisser l'ensemble. La structure interne semble relativement fragile, donc attention à la manipulation. Allumez-le en appuyant sur le bouton. Lorsqu'une bille passe dans le silencieux, celui-ci la détecte et produit un flash de lumière qui charge la bille phosphorescente et la rend visible la nuit. Attention, ce système sera sans effet sur des billes normales, assurez-vous d'acheter les billes phosphorescentes. Attention également à ne pas laisser le système allumé entre les parties, les batteries sont rapidement consommées même si on ne tire aucune bille avec. Une fois le silencieux remonté, vissez-le sur le bout de la réplique. Il s'agit d'un filetage 14 mm dans le sens inverse des aiguilles d'une montre, ce qui est le standard actuel pour les répliques d'Airsoft. Il ne reste plus qu'à tester le système en partie. C'est un bon système qui fonctionne sans problème. 100% des billes tirées ont été détectées par le silencieux. Pour une partie de nuit, c'est un accessoire à double tranchant. Si le traceur permet de désigner une cible à vos coéquipiers, il indique également à l'adversaire votre position. Comme toujours, si vous avez des questions, n'hésitez pas à laisser un commentaire. Bye!